أهلا بكم في الجزء الثالث من مبادرة تصحيح الأيلتس رايتنج من موقع وقناة مدينة اللغات لانجرستان. طبعا زي ما بنفكركم دايما تقدروا تبعتوا الأسايس بتاعتكم للتصحيح على ايميل القناة الموجود في description الفيديو. كمان بنحب ندعوكم لتنضموا لمجموعتنا على الفيسبوك واللي بتضم مجتمع لانجرستان. هناك في فرصة أكبر للنقاش الرايتنج والأيلتس عموما. هتلاقوا كل الروابط في description الفيديو. أنا نيفين الشاذلي، يلا بينا. هنبتدي النهارده مع الاسايز الموجوده عندنا. النهارده بالمناسبه الاسايز كلهم اساي 2. طبعا زي ما اتفقنا قبل كده احنا كلنا عارفين انه الرايتنج بتتصحح بناء على 4 اساسيات مهمه، وهي task response, coherence and cohesion, lexical resources, grammar and accuracy. فبالنسبه للتاسك ريسبونس هي ببساطه الاجابه الخاصه بيك. يعني اذا كان مثلا بالنسبه لتاسك 2 احنا عارفين ان احنا عندنا 3 أنواع لتاسك 2. مثلا بيبقى في discuss both of the points of views or advantages and disadvantages or maybe discuss both of the opinions. يعني عادة بتكون both and. فهنا بنناقش with against. فده نوع من الأنواع. إذا أنا التزمت بالنوع ده فبحقق التاسك ريسبونس. كمان في نوع تاني اللي هو problem solution or cause and effect. فده أنا بناقش مشكلة معينة أسبابها ونتائجها، وأحيانا بينطلب مني كمان إن أنا أقترح حل. فلما بجاوب بالشكل المطلوب في cause and effect أو cause problem and cause فده معناه إن أنا أخذت task response. كمان في أحيانا بتنتهي ب mention your opinion or do you agree or disagree or what is your opinion. يعني بيكون السؤال عن رأيك بشكل خاص. فطبعا لما بجاوب برأيي بوضوح فده بيضمن لي التاسك ريسبونس. بالنسبة للكوهيرنس اند كوهيجن بشكل أساسي بتعتمد على تقسيم الرايتنج. يعني بتعتمد على الباراجرافينج سيستم. إذا كانت الباراجرافز المطلوبة هي بتحقق المينيمم نمبر أو المينيمم required number for paragraphs. كمان أنا مقسمة الباراجرافز دي بشكل منطقي، بشكل يساعد على فهم المعنى، ما بيأثرش لا على الكوهيرنس ولا الكوهيجن الخاص بالإساي. بعد كده عندنا lexical resources، ودي بشكل أساسي بتعتمد على الفوكابلري. كل ما كانت الفوكابلري formal أو مناسبة للموضوع بنستعمل يعني spelling صحيح وكلمات صحيحة بيكون score lexical resources أعلى. بالإضافة طبعا للجرامر زي ما واضح من اسمه مسؤول عن صحة الجرامر الموجود أو المستخدم في الرايتنج. وطبعا أهم حاجة بالنسبة للجرامر إنه يعني the more you use complex sentences the more or the higher score you will get. فكل ما كان في complex sentence أكتر كل ما بيكون السكور أحسن. خلينا نشوف. أول موضوع عندنا زي ما اتفقنا 3 عن task 2. فعندنا هنا employers should focus on personal qualities over qualifications and experience when choosing someone for a job. To what extent do you agree with this? فهنا ببساطة مطلوب الرأي. يعني لأي حد بتوافق مع ده فبيكون المطلوب agree or disagree، مش المطلوب إن أنا agree and disagree. فده كان نوع من الأنواع اللي كنا بنتكلم عنها. فطبعا زي ما شايفين ده ال original text فمفيش أي تصحيحات فيه، لكن خلينا نبتدي. طبعا أنا زي ما شرحت أسلوبي قبل كده أنا باخد ال original text بحطه في كل attribute. فالتاسك ريسبونس لما باجي أصححها مثلا بستعمل ال original text وبكتب الملاحظات المطلوبة على التكست فيما يخص التاسك ريسبونس. بعد كده بالنسبة للcoherence and cohesion كمان بنسخ نفس النص بس بحط ملاحظات وبحط معلومات خاصة بالcoherence and cohesion، وهكذا في lexical resources وكمان الجرامر and accuracy. فأول حاجة هنا خلينا نشوف I partially agree with the first view. In the following essay, both of views shall be discussed. Well, this is the writer's opinion. However, the opinion lacked the necessary explanation and details which will justify and clarify the whole task. Unfortunately, this is a critical error that degrades the task response severely. المشكلة هنا إنه التاسك ريسبونس كلها معتمدة على ده. خلينا نرجع مرة تانية للسؤال بسرعة. هو السؤال أو تحليل التاسك ريسبونس هنا بتعتمد على مدى فهمك للموضوع.
فإذا كان الموضوع to what extent do you agree with this؟ فهو ده التاسك ريسبونس المنتظر. فأنا لازم أقول I agree و disagree بوضوح ولازم أشرح رأيي. فللأسف كان ذكر الجزء الأهم الموجود في المقدمة. طبعا مكانه مش غلط أبدا، بالعكس مكانه مناسب جدا، وكمان بيسهل العثور على يعني أهم معلومة في التاسك ريسبونس بسرعة، فبيكون كل الموضوع واضح ومبني على أساس واضح. فأنا مشكلتي هنا إنه I partly agree with the first view. In the following essay, both views shall be discussed. كمان في مشكلة تانية هنا إنه in the following essay, both views shall be discussed. يعني مش هي دي المطلوبة. المطلوب إنه أنا أوضح رأيي وأعتمد عليه وأثبته بالأسباب وبالأمثلة التوضيحية. فخلينا نشوف هنا الكومنت التاني إنه on the other hand, some employers believe that qualifications are more essential for the job market. Unfortunately, the opposing side should not be mentioned in this type of essay too. زي ما اتفقنا التاسك ريسبونس هي انك تدي الاجابه الصحيحه. انا مش بقول ان الاسلوب غلط، مش بقول انه ما ينفعش ان انا استعمل on the other hand علشان اتكلم عن الراي المقابل. الفكره ان الراي المقابل نفسه ملوش مكان في النوع ده. انا بتسأل عن رايي، فانا لازم اوضح رايي. انا خلينا نقول في الانترودكشن انا بعمل بقدم الموضوع، وبعد كده بشرح مثلا رايي والرأي الآخر بشكل يعني briefly جدا، وبعد كده بوضح رأيي in my opinion I believe، وبكتب بوضوح إيه هو رأيي وأنا شايف إيه. وبعد كده في البودي أو في يعني خلينا نقول البودي section بيبقى فيه 2 paragraphs minimum. أول paragraph بيكون لأول سبب أنا ليه موافق أو ليه مش موافق. كمان بشرح السبب قد إيه هو relevant للموضوع، وكمان بدي relevant examples. تمام. بعد كده الباراجراف الثاني لسه في البودي كمان بعمل ده. فاللي حصل هنا انه firstly the difference in workers' self-qualities can be healthier for both of the job market and employees. For instance, there is no doubt that work needs optimism which if not available in the employee might lead to unnecessary overtime work hours. Furthermore, the ability to work in groups and cooperate with other colleagues is extremely important for successful industry. فهنا أنا أخذت السبب الأساسي، وبعد كده أخذت التوضيح الخاص بالسبب الأساسي، وبعد كده for example, it is undeniable that companies with workers who has higher cooperation reputation are considered to be the most effective in the field. فكان عندي المثال. إذا كمل الموضوع بالشكل ده كان التاسك ريسبونس هيكون أعلى، لأنه ببساطة أنا مش مطلوب مني إن أنا أتكلم عن الرأي الآخر، أنا مطلوب مني أتكلم عن رأيي بوضوح، وبعد كده مطلوب إن أنا أذكر مثال رأيي طبعا سبب، وبعد كده توضيح، وبعدين مثال وسبب تاني يدعم رأيي يعني في نفس الجانب، وكمان الشرح التوضيح بتاعه وبعدين مثال. بعد كده بتيجي الكونكلوجن. فخلينا نشوف هنا بالنسبة زي ما اتفقنا unfortunately the opposing side should not be mentioned in this type of essay too. What is your opinion? Mention your opinion. Type means supporting reasons and examples to support your choice. You should not include the opposing or the opposite side in your reasons as it will cause unnecessary confusion and will definitely affect the task response negatively. The only case when you need to mention the opposite side or the against the idea is when you respond to with against question. اللي بينتهي عادة discuss both of the point of views or discuss both of sides or discuss both advantages and disadvantages. بعد كده عندنا الجزء الأخير الخاص بالملحوظات هنا. In conclusion, there are many aspects that the employers are looking for during the hiring process. Whether it's self-qualities or the earned qualifications, there is no doubt that all of them are necessary for a successful work field. The conclusion is alright. It should not affect your score negatively. However,
The conclusion is a good place to confirm your opinion one more time without repeating yourself. طيب هنا أنا قصدي إيه؟ زي ما اتفقنا علشان نراجع بسرعة التاسك ريسبونس الخاص بالنوع ده من المواضيع اللي خاص بالتعبير عن رأيك. introduction ممكن توضح الرأيين المتضادين أو المعاكسين لبعض briefly علشان ده بيفيد وضوح رأيك إن أنا وضحت الرأيين المعاكسين بس أنا رأيي ده، فوضح الرأي الخاص بيك. بعد كده بيجي البادي بيسبورت أهم فكرة في الانترودكشن اللي هي رأيك، فبشرح إنه the most important reason or the most obvious reason for example إنه كذا كذا كذا، وبعدين بشرح بعد كده قد إيه هو relevant للموضوع، بفسر رأيي، وبعد كده بدي supporting example for example. بعد كده الباراجراف التاني في نفس البادي هو على نفس الجانب، أنا بشرح another important reason or another effective reason مثلا أو furthermore مثلا، وبعد كده بدي سبب تاني بي support، وكمان بدي example تاني بي support. بعد كده الconclusion، عادة الconclusion يعني ممكن تخدمنا جدا في وضوح رأي الكاتب مرة تانية. أنا مش بقول إنه repeat، لكن كان ممكن إن احنا نتكلم في معلومة أو بنتكلم في conclusion بيبقى فيها جزء يعني neutral، أنا بتكلم إنه مثلا this is our most important priority to pass the interview، فعادة بيبقى فيه جزء من يعني إنك تبقى neutral، إنك تحاول تجتذب الرأي التاني ليك بالكلام عن رأيك. فالconclusion بيبقى فيها فرصة إنك تتكلم عن رأيك مرة كمان علشان تقنع الإكزامينر، تقنع اللي بيقرأ إنه هو ده رأيي، أنا رأيي واضح وذكرته بشكل مباشر. لكن زي ما قلت الconclusion دي مش غلط ومش هتأثر على السكور negatively، لكن طبعا في فرصة إن احنا ناخد سكور أحسن بconclusion أحسن. فبالنسبة للملاحظات النهائية the candidate has not responded to the task correctly as he or she addressed the both of the two sides was against, while the required response was choosing one side, whether with or against the idea of choosing the personal qualities over qualifications. The candidate's opinion was not clear as he or she mentioned that he or she partly agrees with the idea without explaining his or her opinion. فكانت المشكلة الأساسية إنه أول حاجة طبعا كانت التاسك ريسبونس مش صحيحة، لأن إحنا استعملنا تكنيك لنوع تاني مش النوع المطلوب، دي أول حاجة. تاني حاجة إنه الرأي اللي هو معتمد عليه السؤال الأساسي ما كانش واضح أنت مع أي جانب بالضبط. موضوع partly أو partly ده معناه إنه لازم تشرح أكتر، لازم توضح أكتر. The main ideas, actually not man, I'm sorry. That would be the main ideas are not suitable for the question, which required clear situation with the reasons for this situation. يعني كان للأسف سكور 5 للأسباب دي. يعني أخطر حاجة ممكن نغلط فيها إن احنا نرد بإجابة مخالفة للسؤال المطلوب، وقتها مش هيبقى فيه أي داعي لتصحيح الموضوع، لأن ببساطة أنت بتتكلم في نوع والمطلوب نوع تاني خالص. فللأسف أنا اضطريت إن أنا أدي أقل سكور ممكن وهو 5. بعد كده عندنا الكوهيرنس and cohesion. الكوهيرنس and cohesion هنا احنا بنتكلم عن قد إيه الموضوع مترابط، قد إيه الموضوع متصل بشكل منطقي مع بعضه، كمان بالإضافة لتقسيم الباراجراف. فأول حاجة هنا using firstly is not absolutely wrong. However, it is considered quite basic. There are many better alternatives, such as the main reason is, the major reason is, the most important reason is, initially, to begin with, etc. أنا مش ضد firstly، بس firstly وخصوصا إن أنا بتكلم في mention your opinion هتستدعي secondly أو هتستدعي certain order، فهي شوية tricky لكن مش غلط أبدا طبعا، المهم إنك بتعرف تستخدمها صح. لكن أنا كنت حابة إن أنا أقترح يعني بدائل، إنه طالما أنا بتكلم عن رأيي وببرر رأيي، فكمان ممكن أستعمل حاجات زي the most important reason, the most obvious reason, the most effective reason, cause or يعني مش لازم يكون كل الوقت reason، كمان مفيش مشاكل، يعني ممكن نقول the most effective reason, the most effective or the most important cause.
يعني بيبقى فيه تغيير في الفوكابولري كمان، ده بيفيد في الcoherence inclusion، وكمان بيفيد في lexical resources. يعني ده كان تعليق من التعليقات الموجودة. كمان عندنا هنا ده طبعا كان the first reason the difference in workers' self-qualities can be healthier for both of the job market and employees. For instance, there is no doubt that work needs optimism, which, if not available in the employee, might lead to unnecessary overtime work hours. طيب, here is the first reason, which should have been placed in the first paragraph, along with the example and longer explanation. فطبعا بالنسبة خلينا نقول يعني ده السبب الأساسي اللي كان المفروض إن هو يتحط في أول paragraph، كمان مع خلينا نقول المثال وشرح أطول. أنا فاهمة إن هو موجود في الباراجراف الأولاني، لكن أنا كان قصدي إنه يتحط في الباراجراف الأول الموجود في البادي مع شرح أطول ومثال عليه. فإحنا هنا عندنا سبب وعندنا مثال، بس ما عندناش شرح مناسب، ما عندناش استفاضة في الفكرة. أنا مش مطلوب مني إن أنا أكتب أكتر من سبب في one paragraph، مش مظبوط. سبب، بعد كده شرح السبب، وبعد كده مثال، كده بيكون الباراجراف خلص. ولو عندي سبب تاني ببتدي بيه باراجراف تاني. فدي كانت ملحوظة كمان. بعد كده هنا this paragraph has both of the supporting reasons and examples, which is incorrect. You should have separated the ideas, provided more details to explain how relevant your given reasons and examples are to the main idea. فده كان اللي كنت بقول عليه، إنه في ده سبب مع المثال بتاعه، بس من غير شرح، من غير استفاضة في إنه ليه السبب ده وليه المثال ده طبعا الجزء الناقص. كمان في سبب تاني اللي هو furthermore, the ability to work in groups and cooperate with other colleagues is extremely important for a successful industry. For example, it is undeniable that companies with workers who has higher cooperation reputation are considered to be the most effective in the field. طبعا احنا هنا شايفين في سببين وفي مثالين. الفكرة مش غلط، أمثلة مش غلط، بس الفكرة إنه أنا أحطهم الاثنين في باراجراف واحد وأحط السببين مع المثالين من غير شرح كافي، مش صح. فكان للأسف ده بيأثر على الcoherence inclusion، لأن كان المفروض يكونوا 2 paragraphs مش واحد. وطبعا أثر على وضوح الفكرة ومدى ترابط الموضوع، لأن أنا يعني بشرح جانب وبدي أسباب وبدي أمثلة، وكمان بعد كده هروح على الجانب التاني من غير أي سبب واضح. فده للأسف كان السبب في التأثير على الcoherence inclusion. بعد كده عندنا النوت اللي بعدها. النوت اللي بعدها هي here is the second reason which requires the same steps. It should have been put in a separate paragraph. It should have been explained and detailed more. طبعا زي ما ملاحظين ده كان السبب الأولاني، خليني أوضحه. ده السبب الأولاني وده كان السبب طبعا ده السبب الثاني. فهنا من بعد furthermore ده السبب الثاني وده السبب الأول. هنا دي نوت عن ازاي انا شفت السبب الاول واضح مع المثال الخاص بيه، ودي نوت عن السبب الثاني، لكن نوت دي عن البادي كله او عفوا عن الباراجراف كله، انه مش صح انه يكونوا الاثنين سوا، فكان لازم ان احنا نفصل ده عن ده. بعد كده بنيجي للنوت اللي بعدها on the other hand. دلوقتي on the other hand هي يعني من أشهر الإشارات أو يعني العلامات البصرية اللي بتوضح لنا أنه أنا خلاص بحول على الجزء الثاني، على الرأي الثاني، فده مش صح. this is a wrong linking device since it should be used to express an opposing idea. The essay needs supporting ideas and reason for one side only, and therefore using on the other hand to start the second paragraph is incorrect. يعني أنا طبعا فاهمة إن كل الفكرة على الجانب الغلط، بس أنا طبعا مش قصدي حاجة، بس كان لازم تفهموا تماما إنه on the other hand
مش هتستخدم إلا لو أنا بعبر عن رأيين متناقضين. ما ينفعش إن أنا استعملها في حاجة بتسبورت نفس الجانب اللي أنا فيه أو نفس الفكرة اللي أنا فيها، مش هتدي المعنى المطلوب. بعد كده عندنا هنا يعني للأسف رغم صحة الموضوع أو رغم صحة الكتابة لكن irrelevant ideas and examples. Some employers believe that qualifications are more essential for the job market. The employee capabilities is a must for a successful business. For example, qualified workers are logically fast learners. يعني الفكرة هنا إنه زي ما اتفقنا ممكن يكون صح في الجرامر، ممكن يكون صح في الفوكابولري، لكن مش مظبوط بالنسبة للكوهيرنس والكوهيجن، وكمان مش مظبوط بالنسبة للتاسك ريسبونس، فكان يعني مضطرة أسفة إن أنا أنزل عليه. The candidate has organized his or her ideas in paragraphs. The حصل. Candidate has the minimum required number of paragraphs in essay 2. However, there are mistakes in the content which affected the coherence of the essay. The candidate used 2 supporting reasons for the idea of the essay, with and 2 examples in 1 paragraph. The writer should have dedicated 2 separate paragraphs for each reason and example. هنا أنا بشرح أسباب السايد نوتس، إنه إيه هي الغلطات الأساسية، وبعد كده بتتفسر أكتر في السايد نوتس. بعد كده the second paragraph is irrelevant and doesn't support the coherence of the essay. It caused unnecessary confusion since it should have been a supporting reason for why the writer partly agrees with the main idea. However, it explains the other side's reason, which is not the case here. There are points of improvements regarding the used linking words such as firstly. On the other hand, please check the notes. ده طبعا اللي اتكلمنا فيه قبل كده. Sorry. بعد كده the conclusion could have used more improvements as it lacked the final confirmation clarification for what the writer's situation is. طبعا أنا فاهمة إن الكلام ده أو اتكلمت عنها في التاسك ريسبونس، أنا ما نزلتش عليها، بس هي الفكرة إنه أنا بحب أعيد المعلومات المهمة. يعني الكونكلوجن دايما بتدي فرصة لتوضيح الأمور بشكل نهائي. في writings أنا شفتها موجودة في كامبريدج ايلتس بالنسبة للسامبلز الموجودة واخدة 7 وكان الأوبينيون موجود في الآخر، بس كان يعني مكتوب خلينا نقول بشكل متقن جدا. فالكونكلوجن هي مكان علشان توضح فيه رأيك للمرة الأخيرة إذا حاسس أو إذا حاسة إنه في أي مشكلة بالنسبة لرأيك أو بالنسبة لوضوح وجهة نظرك. الكونكلوجن مكان مناسب جدا، فمش لازم نستهين بيها، مش لازم إن إحنا يعني نسيء استخدامها كمان. فالكونكلوجن إذا كانت حاجة يعني traditional قوي أو حاجة بسيطة قوي مش غلط، بس كمان هي زي ما نقدر نقول ضربات مهدرة. اوكي، بعد كده عندنا lexical resources. كده احنا بنتكلم عن vocabulary بشكل مباشر. فهنا خلينا نشوف دي عن طيب هي النوتس مرقمة، بس احنا هنمشي بالعكس عشان بس تقدروا تشوفوا ايه الموجود. طيب an arguing point over employers. To argue over something means you have an opposing opinion or idea which is against what the other side says. For example, we argued over about the benefit of studying languages. The right way to use argue here, employees' abilities for jobs have been an arguing point among employers. لأن يعني خلينا نقول إنه هنا أنت حابب تستخدمها كadjective، فهي an arguing point among، فهي في يعني فيما بين employers، فلازم تكون among not over. بعد كده في كمان are eager. eager مش غلط، بس eager is a strong word, means that whoever is eager to do something wants to do it really badly, really deeply, with great impatience. فده مش مظبوط. خلينا نفتكر دايما ان التون الخاص بالرايتنج يعني لازم يكون تون متناسق، تون مظبوط،
تكون balanced متوازن. ف eager شوية extreme. بعد كده to consider ممكن مش هنا. اوكي نشوف. بعد كده view is not wrong, however it is risky to use it since it has more than one popular meaning and might even lead to unnecessary confusion. You'd better choose other alternatives which are even expected to be here, like opinion or point of view. طبعا أنا هنا لما بكتب إنه دي أحسن أو مفضل إنك تستخدم حاجة، أنا مش بقول إنه غلط، بس كمان ده دوري إنه لازم أدي alternatives لأن التنويع مطلوب، مش لازم تكرار الكلمات. أسوأ حاجة ممكن تضر بالlexical resources هو التكرار. بعد كده عندنا self qualities. This is an incorrect way of using this word qualities, since you could have written the difference in workers' qualities, abilities, qualifications, skills, strength points, etc. ف self qualities مش حاجة احنا يعني مألوفة في الإنجليش، فمش بتستخدم بالشكل ده. بعد كده عندنا كمان work. You have repeated the word work many times, which will hinder a possible higher score. يعني will prevent يمنع score عالي. You can try using more vocabulary or even change the sentence slightly. For example, there is no doubt that success at work or efficiency at work وهكذا. Okay. تمام. بعد كده عندنا successful industry. Successful industry أطلعها علشان تشوفوها. Successful industry is quite far from the topic and does not suit the meaning you are trying to deliver. You should use more relevant and closer expressions like the harmony among employees. يعني بالنسبة مثلا sorry. Okay, you don't need that one. Okay. يعني خلينا نقول إنه harmony among workers or among employees. كان مرة تانية كان الخطأ عندنا هنا important for a successful industry. يعني هنا المفروض إنه cooperate with other colleagues is extremely important for a successful industry. طيب هنا المعلومة صح، لكن في نفس الوقت مش هو ده المعنى المطلوب. خلينا نرجع مرة تانية للتصحيح. أنا قلت إنه successful industry is quite far from the topic and does not suit the meaning you're trying to deliver. فكان الأصح إن احنا نقول حاجة more relevant like the harmony among employees مثلا or among the co-workers. إذا كان المطلوب إنه التعاون بيحقق نوع من السلاسة في التعامل، فده المعنى المطلوب harmony. Okay. بعد كده خلينا نشوف. That companies with workers who has higher cooperation reputation. Okay, the sentence is informal. You may use another structure such as that companies hiring cooperative employees, or for example, that companies hiring highly cooperative employees. فهنا يعني ممكن نقول إنه خانوا التعبير في النقطة دي إنه استخدمنا حاجة informal. بعد كده طبعا زي ما احنا شايفين on the other hand أنا هنا بعلق عليها ك vocabulary مش أي حاجة تانية. Well, I've mentioned this one previously, however, I need to remind you that this does not belong to this type of essay. Aspect. Aspect is a particular part or feature of something, not someone. يعني ما ينفعش أقول aspects of people, as you will find it in the dictionary, and therefore it is incorrect to use it when you refer to what the employees need or employers, need in the employees. كانت مستخدمة هنا. In conclusion, there are many aspects that employers are looking for. طيب أنا many aspects في حاجة مش في شخص، فما ينفعش إن أنا أستخدمها علشان أوصف شخص، وده طبعا
يعني مدعم باللينك بتاع الديكشنري هنشوفه بعد كده. بعد كده I believe we need to have the last three words replaced since you have used them in a way that will not serve the meaning. Alternatively, you may try for passing the interview, gaining the employer's trust. احنا هنا بنتكلم عن آخر حاجة for a successful work field. طيب احنا هنا مش بنتكلم بشكل أساسي عن ازاي ننجح في الشغل ان احنا نمشي الشغل. الموضوع الأساسي كان ازاي انا اخد الابروفل او again الemployer's trust، يعني ازاي اعجب الامبلوير بتاعي او الانترفيور بتاعي. ف successful work field ممكن تكون ليها علاقة بشكل عام لكن مش المعنى المطلوب هنا. فيعني كان يفضل طبعا لأن الموضوع نفسه كله بيدور حوالين أنا إزاي أعدي الانترفيو أو إيه المطلوب، إيه الأهم بالنسبة لي في الانترفيو كامبلوير أو كامبلوي، فكان لازم ننهيها بحاجة ليها علاقة. هنا طبعا ده state الأخطاء بشكل يعني بشكل عام. It is incorrect since the meaning has changed over employers means about employees, but I understand that what you need here is among employers. فزي ما انتم شايفين الستايل بتاعي ان انا بشرح او بتكلم عن سبب الغلط هنا وبعد كده بيبقى فيه شرح تفصيلي في السايد نوتس. I believe eager is a strong word which doesn't suit the text. The text is discussing a professional behavior, so alternatively, you may use while many employers tend to choose the personal qualities over the qualifications. فأنا بوضح الغلطة وللأسف بوضح الغلطة ويعني على حسب طبعا ممكن بوضح كمان الصح وبشرح الأسباب. مثلا self qualities مرة تانية the word is understandable, however it doesn't indicate any special meaning. It is better to replace it with personal qualities or qualities only, as it's not common to use them together. Hence, the examiner may consider it as a mistake. دي طبعا باقي الأغلاط أو الغلطات اللي احنا اتكلمنا فيها. وأخيرا عندنا grammar and accuracy. يعني كانت أخطاء الجرامر مش كبيرة قوي، يعني مثلا زي ما قلنا هنا employees abilities. This one should be employees بعد كده comma abilities since it is plural and possessive. فالمعروف ان انا لما بعمل او لما بحتاج ان انا احط ملكية مع جمع بستعمل اس واحدة وبعد كده comma، فده كان السبب الاساسي في يعني خلينا نقول في الغلطة انها تبقى غلطة في الجرامر. بعد كده has been. It should be have been since the main subject is plural. يعني خلينا نشوف هنا abilities for jobs has been abilities for jobs كلهم plural، فيعني كان لازم نحن نعملها غلط. بعد كده workers self qualities. This one should be workers self qualities، نفس الغلط للأسف. بعد كده the employee capabilities. This should change or should be changed into employees capabilities. هي نفس الغلطة للأسف. Would. I believe you should have used will. Would is usually used for the unreal present, which mean difficult or impossible ideas or concepts. فأنا لو هستعمل would مثلا هنا الخطأ كان موجود. In addition, qualified personals would have better management skills that would save the company's time and money while facing some crisis. استعمال الجملة مش غلط لكن بالنسبة للمعنى المطلوب هو الغلط. فزي ما قلنا would بتستخدم في unreal present، فمعناها انه انا بقول انه ده مستحيل او شبه مش هيحصل، ودي مش الرسالة اللي انا عايزة اقدمها او الرسالة اللي عايزة الكاتب يقدمها، فللأسف يعني كان لازم اعتبرها غلط. ف all in all يعني زي ما شرحنا قبل كده كل skill او خلينا نقول كل جزء من task 2 بيبقى ليه سكور معين بنجمعهم على بعض وبعد كده بنقسمهم على 4 وبيكون في النهاية 5.5. فده كان أول writing. بعد كده تاني واحد، يعني مش هنعيد التفاصيل المكررة. Smoking not only harms the smokers but also those who are nearby. Therefore, smoking should be banned in public places.
To what extent do you agree or disagree? فالأساسي هنا إنه طبعا بالنسبة للإجابة زي ما اتفقنا في زي يعني sample أو original text وبعد كده بنتكلم عنها. فخلينا ندخل في الإجابة فورا. فبالنسبة هنا للأهم معلومة هنا the introduction is suitable for the essay. You've addressed the main issue and your opinion at the beginning of the essay, which clarified your point of view. However, the introduction could have used some improvements. فخلينا نشوف. خلينا نبتدي بالتاسك ريسبونس زي ما تعودنا. فالتاسك ريسبونس هنا السكور بتاعها 6. The candidate has addressed the main issue in the introduction of the essay correctly. The candidate has used the appropriate tone in explaining the main issue, the writer's opinion, the reasons for his or her opinion, and the relevant examples. The writer has used the correct structure, giving reasons and examples as the essay instructed. The writer could have been more organized in sharing the reasons and the examples. The writer should have been more direct and firm in explaining his opinion. خلينا نشوف. بالنسبة للنقطة دي, for many years, smoking still is the reason of many diseases around the world. Smoking not only has its impact on the person who is smoking, but also on who is sit nearby him. For many reasons, smoking should be banned in all public places. This essay will give reasons why I completely agree with stop smoking in all public areas, which can harms our health and environment. This introduction is suitable for the essay. You've addressed the main issue and your opinion at the beginning of the essay, which clarified your point of view. However, the introduction could have used some improvements. بشكل أساسي المقدمة مناسبة والمعلومات الموجودة فيها كمان مناسبة، لكن طبعا لو في points of improvement لازم نتكلم عنها. فكان في هنا بشكل أساسي نقطتين. The introduction could have been stronger if you included the two sides of discussion briefly. For example, it is widely argued that smoking is one of the main reasons which causes various diseases, while most of the smokers around the world ignore the fact that not only do they abuse their health, but also they hurt their families with this harmful habit. Others are against smoking in all public places. أنا هنا استعملت خلينا نقول أو اديت مثال هو المثال الموجود بالضبط من وحي المكتوب، فأنا يعني ما ضفتش كتير لكن شكلتها بالشكل اللي من وجهة نظري المفروض تكون عليه. بعد كده for the opinion section I suggest using clearer way to attract the examiner's attention to see your opinion clearly and end any doubt that you will not clear. For example, in my opinion, I believe that smoking must be banned, forbidden, prohibited, restricted. فدي كانت يعني معلومات أو خلينا نقول بدائل لكلمة banned اللي هنشوفها كتير في الwriting. فممكن أقول banned, forbidden, prohibited, restricted in public places in order to reduce its negative effects. It is not recommended to use the cliché of in this essay I will or this essay will. يعني cliché هي cliché هي حاجة مكررة بتحصل كتير وكمان مش مفيدة، يعني مش الجزء المفيد اللي احنا بنتكلم عنه في الانترودكشن. فخلينا نشوف هنا this is the writer's opinion. I see you have stated your opinion clearly. However, there are better ways to state your opinion in a way that will eliminate any doubt, such as in my opinion, I believe, or I think. هنا مفيش مشكلة إنه الwriter قال I completely agree with stop smoking in all public areas. However, يعني خلينا نقول إنه الأفضل دايما الأفضل إنه أبعد عن completely agree or firmly agree or strongly agree. مرة تانية ده ممكن يكون risky لأنه التون الخاص بالwriting مهم جدا وده بيهم التاسك response.
فكان الأفضل إن احنا نقول in my opinion, I believe, or my opinion, I think, or يعني حاجة زي كده بالمعنى ده، لأنه دي ممكن تكون risky. في ناس ممكن تقبلها وفي ناس ممكن تعتبرها إنه لا مش ملتزم بالتون المطلوب في الرايتنج. أنا ما بقولش إنها غلط، لكن يعني suggest improvement. بعد كده عندنا الجزء الثاني sorry هو الموضوع طويل، كان فيه كلام كتير، بس خلينا نرجع. تمام. النقطة دي النقطة دي كانت خاصة بالبادي. ازاي البادي ابتدى؟ Smoking is the most common habit for many people around the world. However, smoking can cause many problems to our health and our children's life, which can be the first reason behind banning smoking. It also can cause cancer to human body, as many research has shown it's dangerous. طيب خلينا نشوف النوت. Here is the main reason why I mentioned that you could have been more organized. In 2-3 sentences, you've given 3 repeated reasons, topic sentences which could have been combined and made in one strong reason. For example, the most important reason is smoking is one of the most common and harmful habits around the world. It affects both of the smokers and his family. فكان both of the smoker and his family أو ممكن their family، بس يعني يفضل تبقى بالشكل ده. فخلينا مرة تانية. Smoking is the most common habit for many people around the world. However, smoking can cause many problems to our health. فأنا هنا شفت إنه في 3 أسباب بتكرر نفسها لنفس النقطة، فكان يفضل إن أنا أكمباينهم كلهم في جملة واحدة مترابطة هتوضح نفس المعنى زي المثال اللي اديته هنا. وبعد كده النوت الثانية. Here you mentioned 2 relevant examples for one reason. You could have used one of them in order not to increase the word count of the essay, which usually leads to unnecessary mistakes. فأنا علشان أدي مثالين لسبب واحد مش مظبوط. خلينا نفتكر إنه أنا بدي سبب، بشرح السبب، بدي مثال، وبعدين سبب وبشرح السبب وبعدين مثال. ما ينفعش إن أنا أدي مثلا سبب ومثالين أو سببين ومثال واحد. يعني لازم يكون في توازن، سبب مثال سبب مثال وهكذا. For instance, many people has been died. يعني بغض النظر عن الجرامر، خلينا نتكلم في المحتوى نفسه by cancer, which was the main cause behind it. In addition, many children get sick by smoker people nearby, and we should avoid that habit. For this reason, I completely agree that smoking is the worst habit has been done by many people who do not care about their life. فهنا بالنسبة للمعلومة دي كانت الخاصة بالنوت، إنه في 2 relevant examples the one reason. المطلوب one reason شرحه وبعد كده one relevant example. أي محاولة لزيادة عدد الكلمات، أي محاولة لزيادة عدد التفاصيل الموجودة في الرايتنج ممكن تقلب بالنتيجة المعكوسة. very risky. بعد كده الجزء الثاني أو النوت الثانية. For this reason, I completely agree that smoking is worst habit has been done by many people. فكان التعليق عليها هنا إنه this is a great way to introduce your opinion. However, I prefer it in the introduction. This is exactly how you should mention your opinion to get the highest possible score for this section. فهنا الكاتب استخدم طريقة مناسبة جدا علشان نتكلم عن رأيه مع التحفظ على completely. يعني ده رأي شخصي، شايف إنها مخاطرة مش مطلوبة، ولكن still مش غلط، تعتمد على الإكزامينر. فكان يفضل إن احنا نشوف ده في الانترودكشن، إنه يعني الرأي هنا مفصل أكتر، واضح أكتر، في يعني حاجة بتبرره. فكان يفضل إن احنا نستعمل الرأي ده في الانترودكشن أحسن، كان مكانها أحسن. بعد كده آخر حاجة وهي conclusion.
In conclusion, smoking has its dangers on our life and environment and can our freedom for those and many different reasons. We should protect us and stay away from smoker people, and the government should do effective ways and rules to stop smoking. فهنا the tone used in the conclusion is a bit extreme. ليه أنا قلت extreme؟ لأن زي ما شايفين هنا we should protect us and stay away from smoker people, and the government should do effective ways and rules to stop smoking. يعني أهم حاجة هنا النوت، أهم حاجة لازم نفتكر إنه التون ما ينفعش إنها تتغير. التون لازم تكون neutral، لازم تكون balanced، ما ينفعش إن إحنا نخليه enemy. the tone used in the conclusion is a bit extreme, which is not preferred in IELTS writing. You must be neutral, and you should always stay away from making the other side an enemy or to sound offensive. This is a very important point. فدي حاجة ممكن تضر الرايتنج جدا. فيعني دي برضو حاجة لازم ناخد بالنا منها، انه التون اللي احنا بنستخدمها في الرايتنج الخاص بينا لازم تكون neutral. ما ينفعش ان احنا نخلي الجانب التاني enemy، ما ينفعش ان احنا نخلي الجانب التاني اقل ذكاء، ما ينفعش نخلي الجانب التاني بأي شكل من الأشكال يعني offended، ما ينفعش. The candidate has addressed the main issue in the introduction of the essay correctly. The candidate has used the appropriate tone in explaining the main issue, the writer's opinion, the reasons for his or her opinion, and the relevant examples. Thus, a conclusion can be شوية extremism. The writer has used the correct structure, giving reasons and examples as the essay instructed. The writer have been more organized in sharing the reasons, could have been more organized in sharing the reasons and examples. The writer should have been more direct and firm in explaining his opinion زي ما قلنا قبل كده. فدي طبعا يعني اوكي، هو طبعا بشكل اساسي عندنا المعلومات اللي تدينا سكور 6، لكن كان ممكن تبقى احسن. بعد كده نيجي للcoherence and cohesion، وزي ما اتفقنا ده عن تقسيم الباراجرافز وكمان عن مدى ترابط ومنطقية الموضوع. The candidate has used an appropriate number of paragraphs in order to discuss and clarify his or her opinion and supporting reasons. Candidate has used separate paragraphs for the first reason, followed by the relevant example, and second reason with its relevant example. However, the chosen reasons and examples were not organized or introduced clearly, which affected the coherence of the essay. احنا هنا بالنسبة للنمبر of paragraphs كان يعني مناسب طبعا، ومناسب للرأي وللsupporting reasons، لكن كانت المشكلة ابتدت انه يعني احنا استعملنا طبعا paragraphs منفصلة لأول سبب followed by the relevant example and second reason with its relevant example، بس the chosen reasons and examples الأسباب اللي تم اختيارها والأمثلة ما كانتش مرتبة، وده هنشوفه بالتفصيل بعد شوية. بعد كده the candidate has included more than one example for one reason، وده طبعا affected the coherence. The candidate does not have a clear topic sentence for both of the paragraphs where he or she explained his or her opinion to the readers, which affected the coherence of the essay negatively. طبعا أنا ما عنديش clear topic sentence، فما عنديش coherence أو cohesion. الموضوع بتاعي ما بيبقاش واضح، بيخلي فيه effort زيادة على الريدر إن هو يحاول يفهم الفكرة فين. The candidate has used certain linking devices repeatedly without valid reason. Linking devices, linking words يعني اللي بتأثر على ترابط الموضوع، كان أحيانا في استخدام ليها شوية غلط من غير سبب. Some linking devices are not used correctly. طبعا بعض linking devices كمان كانتش صحيحة. خلينا نشوف. من البداية هنا coherence and cohesion is about paragraphing your essay. Your opinion is an essential part of the introduction or the conclusion. I personally and strongly recommend to put it at the beginning. However, it has to be part of the introduction. فسواء كان في introduction أو في conclusion هو عادة جزء من الباراجراف، ما بيبقاش ليه باراجراف واحد أو باراجراف خاص بيه
إلا لو كان مثلا suggested solution في يعني في cause and effect أو problem solution. لو كان مطلوب في السؤال إنه suggest solutions، فوقتها بيكون ليه paragraph خاص بيه مستقل بيه as a solution before conclusion. فده كان يفضل طبعا إنه يكون introduction مع opinion. This can be used as a main topic sentence, the main reason why you agree with banning smoking in public places. Smoking is the most common habit for many people around the world. طيب خلينا نقول هنا يعني احنا عندنا هنا أكتر من topic sentence، فكان المفروض إن احنا نستعمل دي smoking the most common habit for many people around the world، وبعد كده نبني على هذا الأساس. This linking word or linking device is not used correctly since it's a relative clause. If you use it in or if you use in at the beginning of the sentence, it will change the meaning. يعني مثلا خلينا نقول هنا of whatever followed it. That's why I marked you down for this mistake, not the grammatical mistake, but the mistake in the coherence and this paragraph. طيب خلينا نشوف. However, smoking can cause many problems to our health and our children's life. Which can be the first reason behind banning smoke? Well, في هنا full stop. فأنا كده ابتديت جملة جديدة. ما ينفعش إن أنا أستعمل which as a relative clause في بداية الجملة لأنها بشكل أساسي هتيجي كسؤال. فممكن أقول in which مثلا. أو ممكن أشيل مثلا full stop. يعني في أكتر من طريقة إن أنا أستخدمها as a relative clause. ما ينفعش إن أنا أستخدمها بالشكل ده. فهنا هي مش على الجرامر ولكن للمعنى، لأن هي عملت هنا confusion كأنه سؤال، بس سؤال ملوش محل في الباراجراف نفسه. This is another sentence that came as a topic sentence and repeated reason, only in different words and order. You should be careful when you start your paragraph since the first sentence is your topic sentence and the main details you will build on your essay. فهنا وهنا أنا عندي نفس المعلومات تقريبا. يعني عندي smoking can cause many problems to our health and our children's life, which can be the first reason behind banning smoke. فأنا ممكن أبتدي بيه أو ممكن أبتدي بيه. فالمهم إنه ما يكونش فيه two strong topic sentences موجودين في نفس المكان، علشان ده هيبان كأنه repetition. أنا لازم إنه يعني أستخدم واحدة وأبني عليها. إذا في واحدة تانية وأنت مش شايف إنها متشابهة، ما ينفعش أحطها في الباراجراف نفسه. لازم أبتدي بسبب تاني أو باراجراف تاني علشان تكون supporting reason للي أنا بحاول أقوله. بعد كده النوت الثانية you have given two rich examples here. You may use only one and explain how relevant it is to your opinion. The main structure of the paragraph goes like that. The main reason, topic sentence, explaining the main reason, which is one reason only in every paragraph, giving the relevant example which supports this reason. فأنا هنا كان الباراجراف اللي عندي في 1 في 2 وبعد كده في المثال اللي بعده. يعني كان ممكن يكون منظم بشكل أكتر وكان ممكن يتم تنسيقه بشكل يدينا سكور أعلى. بعد كده this is your opinion which I evaluated before. However, the used linking word device here can be replaced with others like that's why. For this reason, I completely agree that smoking is worst habit. يعني that's why هتكون مباشرة أكتر وهتكون يعني بتساعد على الترابط أكتر. لكن هل دي غلط؟ أنا ما بقولش إنها غلط، ولكن still أنا بحاول أسجست بدائل. بعد كده this is a repeated linking word which is not preferred in IELTS writing. The best way to raise your score in the 4 sections is to learn and use variety of vocabulary and a different range of linking devices and grammar structure in order not to be stuck with one word repeatedly. In addition, أنا شفتها أكتر من مرة في الموضوع، فكان لازم إن أنا أتكلم في repeating linking devices لأن ببساطة زي ما قلنا
من الحاجات اللي ممكن تقلل السكور في الآيلتس هو استخدام كلمات مكررة. In addition to the first reason of banning smoke, there is another reason. طيب خلينا نشوف. You have used a number of unnecessary linking words and repeated information. You don't need to repeat the previous reason. Alternatively, you may write another reason is, another effective cause is, additionally. يعني هنا أنا ممكن أقول إنها محاولة لزيادة عدد الكلمات أو ممكن ما تكونش مقصودة، لكن كل الأحوال يعني طبعا مش مفضل إن احنا نتكلم زي ما بنقول في العربي بالإضافة للسبب السابق مثلا، يعني على حسب ما فهمت، فمش مفضل ده أبدا. حتى إذا هنستعمل يعني بنحاول نقرب للإنجليش لوجيك أكتر علشان يطلع معانا التاسك أو الإساي أحسن. بعد كده خلينا طبعا نشوف دي النوت الموجودة. بعد كده النوت اللي بعدها for example. Using for instance or for example should come at the beginning of the sentence. يعني مثلا خلينا نقول هنا okay. okay. دي طبعا كلها جمل كتير. In the UK for example كمان مش غلط، بس يفضل إنه إحنا بنبتدي for example بعد كده كما in the UK. يعني هنا أنا علشان أتجنب أي مشاكل في punctuation، أي مشاكل في المعنى الخاص بالسنتنس، أنا فاهمة إن إحنا لازم نستخدم complex sentence، لكن هنا هي حاجة زي الجملة الاعتراضية، فكان يفضل إن إحنا نستخدم for example مع بداية الجملة بعد كده كما in the UK وبعد كده بتكمل عادي، لأن هنا ممكن تكون مظبوطة لكن بعد كده ممكن تبقى a little bit risky. فهل هي غلط؟ مش غلط، ولكن يعني هي نصيحة إنه يستخدم for example or for instance في البداية علشان يعني نبعد عن أي نوع من المخاطرة. طيب هو هنا ما كانش فيه actually تعليق، أو يعني كان ممكن يبقى فيه تعليق بس ما شفتوش ضروري، فهنا هنعتبر إن ال coherence and cohesion section is done. تمام. بعد كده extra resources، وطبعا ده احنا عارفين إنه خاص بالكلمات. Can cause cancer to human body. The sentence is not absolutely wrong. However, it doesn't seem genuinely English. It is better to use the following. It also causes cancer. It leads to several diseases such as cancer. Actually, أنا حطيت لينك من Merriam-Webster ده الدكشنري، كمان في أكسفورد، كمان في كامبريدج، فعلشان نقدر نفهم بالضبط إزاي نستخدم كلمة cause، أنا عادة include links للكلمات علشان، وطبعا من dictionaries علشان تبقى المعلومة واضحة. It's dangerous. I guess you meant to use dangers. وأنا هنا ما بتكلمش عن grammar، أنا هنا بتكلم عن vocabulary. Not dangerous, since dangerous is an adjective and what you should use there is a noun. So it should be it's dangerous. بعد كده by smoker people. Unfortunately, this is incorrect. You should write by smokers. That smoking is worst habit has been done. I believe it is better to use have, not done. You may say that smoking is the worst habit they have ever had. A habit is a repeated action. However, in English, we say I have a habit, not I do a habit, in addition to adding the to worst, since it is a superlative. ما كانتش موجودة. Ban the smoker people and stop them to do this. I believe it is better to use prevent the smokers from and then verb ing. So prevent the smokers from smoking, مثلا. It is not preferred to use ban and stop together in the same sentence. Besides, it is not necessary, or it is unnecessary to repeat the idea. Ban, stop الاثنين زي بعض. ممكن اختصرهم ببساطة في prevent يعني somebody from
أو prevent something. فيعني إحنا بنحاول قدر الإمكان ما نكررش، لأن التكرار بيدل على حاجتين، بيدل إنه أنا ما عنديش كلمات كافية، أو بيدل على إن أنا بحاول ألاقي وسيلة إن أزود عدد الفوكابولري بتاعي، وفي الحالتين الموضوع هيأثر تأثير نيجاتيف، وده completely unnecessary، مش محتاجين. بعد كده معلومات أكتر عن بان من كامبريدج المرة دي. بعد كده tack on. It is a good verb to use generally, however it is incorrect and doesn't suit the meaning you want. The verb means to add or handle something quickly and without prior planning. يعني tack on هي حاجة بنعملها بسرعة من غير تخطيط ومن غير اهتمام كافي. فيعني دي مش ما أعتقدش إن ده المعنى كان المفروض. The verb means to add or handle something quickly and without prior planning. You may check this link وده من Collins. بعد كده should do effective ways and rules. Ways and rules require certain verbs like force, enforce, use, force rules, enforce rules, زي law enforcement. بعد كده use, make, but unfortunately do is not the correct verb to use with rules. بعد كده بيجي الجزء الخاص بالجرامر. غلطات الجرامر عادة مش كتيرة، ولكن في شوية تعليقات هنا. Who is sit nearby him? I understand that what you wanted to use is who as a relative clause, not as a question, and therefore it should be who sits near him. Harms. This verb followed a modal verb, and therefore you must remove any addition or any additional s, ing, or whatever. With stop smoking, it should be I agree with banning smoking. I agree with prohibiting smoking. لأن with is always followed by a noun or verb ing, so it has to be banning, stopping, prohibiting, restricting. Many research has shown you have used many, which must be followed by plural and suitable verb. It should be many researchers have shown. Many has been died by cancer. Using many and has together. You have used the verb die. This verb cannot be used in the passive voice since it is logically impossible. You should have written many have died of cancer. فكان المشكلة إنه يعني many has كمان الverb نفسه كان فيه مشكلة. نقدر نعرف أكتر عن المعلومات أو الغلط من اللينك ده. بعد كده smoker people. It should be smokers since the meaning is already included in smoker, the one who does the action. Should be raised taxes. This should be ing since there is no way in English to use two consecutive verbs without separating them or changing the second verb to be verb ing, and therefore it will be should be raising. His worst habit has been done by many people who don't care about their life and their children's life, and those people would be more should be more educated about the causes of smoking. Worst, it should be the worst since it's superlative. Their life and their children's life, you should have used lives since you've used their twice. Hence, they should be followed by lives, their children's lives. Should be more educate. The verb should be changed into educated. It will be should be more educated. ده طبعا المبني المفهوم. بعد كده smoking is one of the main reasons. You should use reasons, plural, instead of singular. It will be smoking is one of the main reasons. One of main reasons. Imagine how will be its impacts. Once again, how is a relative clause here? So it is the order of the sentence or the structure has to be different. Imagine how its impact on our environment. بعد كده should be avoided. نفس الغلطة should be وبعد كده avoided. ده كان آخر writing معانا النهاردة، كانت آخر essay معانا النهاردة.
طبعا بتمنى تكون المبادرة بتساعدكم، بتمنى تكون المبادرة عن حسن ظنكم. ياريت تفتكروا تبعتوا لنا الرايتنج الخاصة بيكم، أيا كان نوع المواضيع اللي حابين تبعتوها، سواء كانت essay أو خلينا نقول task 1 task 2 academic or general، مش مشاكل أبدا. مرة تانية بشكركم على وقتكم، أنا بشكركم على وقتكم، بتمنى أكون فدتكم وأشوفكم الفيديو الجاي.